ha bai nokhasi kuma anoba ani kok rok kuma glak subrai jisu samani kok tabok sangsar ganangai nukjagi tongma rokno bisi kedegma sekangno kethar baibelo kok tieri sajangma rokno nungmoito deman borok kirima singsa bemuk manjagai thiyana afro borokni bagai bulangni samung suda khlaina thai thoglak jiramia 16:4 mangkhe thirok asake bangnai aro ahainu khiklai jaknai bebak siring sorok Amos 8:3 borok rokni kungchukma sabai jagana te borok rokni saktor jakma koinene khlai jagana Jisaya 2:11 afro borokni bagai selengma chawoi khorok sabo kapnai te hobnai rok bo tonglak Jeremiah 16:4 asalo nok thani re chamung rok kaplai ma sengana Amos 8:3 hayung klayana Amos 8:8 subrayangni kok khnana bagai okhwima te kangma phayana Amos 8:11 nang borok rokni nogo chamung pandao borok bai kuthumlai palkheta achugidi ta bota chaoidi te ta bota nangaidi Jeremiah 16:8 kaile pandani hohom dodom siring khlai jagana Jeremiah 16:9 Oani borok rok phaibaidi norni nok singo habui dogar sawui tonglaidi phara kotor lai thangya sak srapsa huijagi tonglaigradi Jisaya 26:20 Thiya tikhe borok borokni yakung yak ma sunai lambrama 30:21 Ohani bebak borok kotorote kotorok thibayana Jeremiah 16:6 hakchalo eba kesengkhe tongna nangmanoti te khukchi kholop manoti lebi bichami 13 remu 4:5-46 o sijak tongo mol paina ni jora sok phaikha borok ni te yokna jora karikha Amos 8:2 tumung ani bororok koinene ke ani mungui ringui suri ke te anonai tukke phia borok samung hamya khlaima rokno khibiyoi kifilei phaike hake ang sukno hago tongoi khnanai te borokni sumsokno nakarnai te borokni hano hamrunai takhuk bukhuk song Phaidi chini sumsok rongno yakarei kaitoni nakar masanai bini thane kifilayana jeng teo hayung mothang jakna te khe